Haino hailam sogo khajani takok tai bukuk songrono somung channel tinike tui phaja oka chilli chicken khanyani hinai nahadi chicken ang bajani sai taki sai chicken piece khaikya aboni bage ang hasing tairi sum khugu suina kha grinder ro tabu hulnai hulbai mane yagulo chicken no ang rakha hasing tairi sumno obon pore ang tokti tisa na hne wan soka tokti no ni chicken kebang ke tokti tini phanarodi anoro chicken komba aboni bage ang tokti tisa resina chicken onusare ang som ek chamus rakha tai gulmoric gura bo rakha tai mosoko the gura bo rakha chamis kaisa tai kisari ruana rbai mani yagulo gorom mosla kisar nai ruinai ang binding ni bage cornflower 2 চামচ রোয়ানো তাই ময়দা 1 চামচ রোয়ানো yak kaham yak baino sapik nai kaham kai nahadi sapik bai kya bono tabuk ang 15 minute rest tonai norok nangkhang ka 30 minute phana tondi angkhai 15 no ton chiwana tai aro ronani hne ang pias thainai resek khai rakha tai ani yago capsicum bo tongo ang capsicum bo rai renai noroni thani gajor tai bin rok tongkhang kai bo norok rodi an yago gurui abon bage ang capsicum bai pias simino renai capsicum no bo ang chikon khai rawi renai abo haike rai re bainai tai ang mosok thino tikutungo chomoi ton khabo bo grinder no hulnai tam bagi chilli chicken ba ban bagi mosok theirenai na hadi aban bagi mekhitang ra ba kha ang capsicum bai pyas no rakha pyas no bo haike khulogoi re ba kha jotono rejek bre ramani pore chicken bo res ang ba kha tabuk sernani diki thangsinai ang kaisa peno thok tungri toni kha bono tabuk chicken chernai nahadi kaisa kai redi egloge tar dingke srabai thangbai nai je kaisa kai no redi truk khai aba haken sherdi aba haken ang serbai nai noroni thani kaisa koimung nor jodi no ani channel ok talang tongkha kai noragano subscribe khanyan tapok di ani video no like renani tai share khanyam tapok di nongni friends tai family rong no aseng no hambai abo haike ang kaisa kai phirok bai mam pore na hadi chicken mungkha kasa kha bono tiklai sinai na hadi no ang kana funugana busukai phumuloka ekdom koto ngai thangka chicken abo haike no jotono tiklai bai sinai kaisa plato norok abo haike nogo khlaisar khangkai jerai okra nokni borok belai no tongthokjago tai sabo sajago abo haike norok khlaisar di belai no klai tai last to tongma bo ang jotono seri tikhlai bai sinai abo haike nahadi jotono tikhlai bai kya ang sekebang mangkha kai kaisa ang karayo o thokno no rifika kaisa karayo tai ri sumhuljak tai kisa kuchi khe rajak tongori sumba haising obono thogorinai thogorbai mane yagulo kaham ka bai koloi bono kwthung bahai rohonai kaham kai yognai yogbai mani yagulo nahadi mosok te huljang no bori rekha mosok thino bo ang kwthung bahai o thok bai yogai kwthung bahai rohonai kaham ke kutugrnai restaurant rogo chicken chilli sanani hingke belai no dam ge obo haike nogo klai ke khaisai mano norok buji mang khana khlaisa di nogo obo haike klai khai belai no kothok obo hai nahadi moso bahai paikha mosok kwthung bahai rok thangbai kya tabu mikhiteng lukhlai resine o jora o pias be capsicum no ang kaham kai ulta pulta khai kol nai nahadi kaham kai kol bai kha kolbai mani yagulo ang tomato sauce bottle bai no direct re sene norok chamis be phana rodi angoro 4-5 চামচ রক রখনা abo hai norok chamis be map khai redi tai soya sauce ang 2 চামচ re renai soya sauce 2 চামচ re mani yagulo ang kaham ke kol nai obono koli rekha nahadi kol mani yagulo tabuk som renai som mikhiteng onusare som rodi norok chicken to already no som tongo mikhiteng ni bagi simi som ang 1 চামচ ngai te kisa rekha som
norok onusare norok bwswk chanai som abo norok ojontui norok rwdi hingke tabuk o jaga o ang taisa gulmoric gura bo kisa rwirwano rwbai mani yagulo kaham ke kolnai kolbai mani yagulo tabuk chicken no riri sinai ani chicken serjak noro joton riri bai sinai obono kaham kai sauce rok bai ke kaham kai chicken no phnangnai ekdom kaham kai obono hingke o jorao ang moso kwthwi jokhon rwkhaba moso no balance khainani bagwi ang chini kisa rirnai chamis kaisa kaya ada chamis no ang chini rirwkha moso balance wngnani bagwi nahadi chini chilli chicken ready singthaka norok jodi nomtwi haike dry khe chana hangkai wngkha norok tak tik khlai chai mankha ang norok no gana o phunukgana bwswk kothok bwswk naithok wngkha bahai motomoi tongkha nahadi nukhana dry khe chana hangkai ekdom ojon tabuk tik khlai chai mankha haibano ang khai kisa twi rirwano twi risinai glass thaisa ang twi ririkha o jagao ani chicken ni onusare ani mikhitung ni onusare ang glass thaisa twi rikha bono tabuk kutugrwnai kutungmani yagulo ang corn flour 1 chamus no twi o kisa galugoi nakha twi kisa nawui tabo jorao riri sinai oro ruwui ta kolnai kolui kaham ke kutugrwnai nahadi kolui rwbai kha kutugui se phaikha gono singui thangka logi no nahadi chini chilli chicken ready ang hor bwthari rwkha tai ani yago doina blai kwrwini bagwi ang gorom mosla kisa rwui rwkha aboni bagwi chini ready ekdom kothok ekdom restaurant hai abono nogo klai khe chaimano khakhaio norok buji mankhana norok khlai chai naidi nogo taisa malai phinai haino hai next video।